Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Laqkhaq caer ma laq? Khaqmae caer ma laer gar nar tiqghaq navnav yawqha myavpyawq-anr laqkhaq caer-awq laer ya aernaeq nga de. Aernaeq dzeur ma laq? Haleluya! Nae iqnan khawf laqkhaq caer nya arlawr. Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-eu arnan, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu guiqlanq saflar paw tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu arnan arlawr. Hae iqnan tiqkawv lof-aer ghaqkhaer deuvma 5, deuvzaq 42 deuv-anr-a de. Tiqkawv lof-aer gui-awr nae, Kalizaq lavtsoeq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf kar-eu de. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu heu lavtsoeq-eu jeq khawf yamawr mae. Nar laqkhaq caer-eu jeq khawf yamawr mae. De, Miqyaer-euq zaq geuflar nga laer-aq, lavtsoeq lar-eu jeq maqya mawr-eu laer maqngeur. Aerkhawf lavtsoeq lar-eu jeq yamawr mar-iq, ya caev byov paq nga aernar, maqcaev byov dzeur nya arlawr. Yamawr law hawrkhawf ni-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr mae arlawr. Teumirnae iqnan aqjeq garkawv laer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Kalizaq lavtsoeq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-euq, คริสเตียนพบทั้งการขัดขวางและความชื่นชมยินดี arlawr. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. สดุดีบทที่ 92 ข้อ 13 บอกว่า ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาห์เวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae landaw jawrnan ngae nan-aq, nuinoeq nuima daefzir Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq ma arlawr. Aqjeq ghae kataq le aernar, Miqyaer-euq dawq povtser-eu gharduq, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yamawr taef-a. Yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะก็จะพบของดี Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer yawmuiq jeq jav mae arlawr. Pov ngae yamawr mae. Arlawr, yawmuiq jeq yamawr mae. Hae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaqkhaer sanqbof ghovshaw nyani-euq gharduq dzawluf ma arlawr. Jawrnan ngae nan tiqjawr-anr deuvma tiq deuv. Ghaqkhaer sanqbof nuinoeq uqdzan haeq gar ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer anr-a. Tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Aerkhawf, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqmeq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur mq khoertav uqdav ler-eu laer ghae ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu khoer, heu aerghaq-awr nae 10 nan byanlar nar, Beqdeqgordeq arnan-anr yawshawr saflar zafkale-awr nae, aqyawfmaf yawshawr saflar zafkale ngae baoq za mae. Baoq za-euq mirnae, sarsuq ni maqjawr mawf-a, maqngaeq-aer-a, maqja-aer-a, guiqlanq dawq maqngaeq-aer-a, Yeqsur iqbax gharduq shirdan-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq garkawv maqja-aer maqjawr coer-a. Arlawq, teumirnae Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr nae guiqlanq dawq maeq-eu mae. Arlawq, mirnae dzeurlaf ngaejawr-anr Kalizaq nuima khaqduq ni guiqlanq gar mr-euq garkawv arlawq, ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 1-anr nae 37-anr keuvni dzawgeuf-euq ma arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, guiqlanq dawq maeq-ir ngae, aqcawq navmaqtser aqyuif aqtsu deuq lavtsoeq lar-eu gar taqzanq ler. อย่าแปลกใจเมื่อผู้นำเป็นผู้ที่ต่อต้านพระกิตติคุณมากกว่าคนอื่นๆ arlawq. Mirnae de guiqlanq dawq maeq-ir laer aernar, lavtsoeq lar-eu jeq yamawr mae. Aerkhawf, taqzanq ler aernar taqtsawrguv-ir. Lavtsoeq lar khawf yamaeq mae. Arlawq, irnov ghaqkhaer deuq gar mr gar aqdui hawgeuf dzawgeuf-ir ma. Nyiq jeq tiqjeq, Kali-euq lafkhoer taef-aer kakhof-eu jeq jav-eu mirnae, lavtsoeq lar-eu jeq jav khawf guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. ต้องประกาศพระกิตติคุณ แม้มีการต่อต้าน เพราะว่าความรอดมีอยู่ในพระเยซูเท่านั้น De, Yeqsur-euq lafkhoer taef-aer kakhof-eu jeq anr mae. Mqtav mirkhanq-anr le nyani-aq, yawqkanr yawq maqdanr-a, yawqzanr yawq maqjav. Teumirnae lavtsoeq lar-eu khawf, aqyawfmaf tiqjeq siqnya-awr nae lavtsoeq lar-eu maqngeur-a. Aqyawfmaf ghovshaw nya larni yamaeq naeq-a, arlawq. Smr, Kalizaq sanqpaq uqmov yawmuiq-aer jawr-eu khawf, tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr ya narhaq-euq mae. คริสเตียนควรอยู่ภายใต้ผู้ปกครองบ้านเมือง แต่เชื่อฟังพระเจ้ามากกว่าเชื่อฟังคน De, aqdui Kalizaq mirkhanq zanrsanrkhof uqmov yawmuiq par yajawr-a. Aerlaw hawrkhawf aqgeu ngae maqkaq, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu jeq ngaeqlar-awr nae, khoerjeq heujeq laer aerlar nga tiqjawr, tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq. De tiqnan keuvlar ngae, guiqlanq dawqmaeq-eu teu tsawrhaqzaq iqbaxzaq-a laer taqmaeq laer aerlar nar, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu tsawrhaq, tsawrhaqzaq iqbaxzaq mae laer yamaeq mae. Aqsurghaq-anr coeqler law hawrkhawf, hawr-eu sanqpaq deuq nyaef-awr nae kuf-anr dawvle laer aer law hawrkhawf, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq geuf-eu mirnae. Ok, dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, nuima khaqduq ni ghae-eu jeq urlarni, yaerdawq-euq hawkhaeq-anr nae haw-awr guiqlanq yashar-eu mae. คริสเตียนต้องมองด้วยมุมมองแห่งพระวจนะ และต้องอธิษฐานเพื่อให้เกิดความกล้า Nawr guv-eu nuima anr nya laq? Shafdawr-eu nuima anr nya laq? Yaerdawq hawkhaeq-anr nae haw, yaerdawq siqnya-awr nar guiqlanq shar-awq. Arlawq, oqsiq aqli saqkaer zawr muiq mir-a. Guv-eu jeq-anr ghaqler, shafdawr-eu jeq-anr ghaqler ma laer arlawq. Teumirnae Yeqsur-anr, Yeqsur garkawv shafdawr nar, Yeqsur khawf aqdui aqyawf Miqyaer-euq maeqshi shafdawr nya laer aertaq-euq mae. Teumirnae ngar Yeqsur-euq garkawv maqshafdawr aer sher. Ngar Yeqsur-euq garkawv janaeq-eu maqshafdawr. Aqmeq. Sarjax dzaqdzeur mae de, ngar narhaq ir, aqyawf narhaq ir nga khoerjeq sanqbof dzaw nymr-anr, Yeqsur garkawv janaeq le maeq laf laer arlawq. Haleluya! De, khoerjeq de janaeq ir-awq. Yeqsur aqdui iqbax gharduq shirdan-a de. Yeqsur aqdui-euq iqbax baqdanae yabi bafpanq-awr nae aerkhawf smq nan keuvlar nae ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae nawq-eu gardzaq garkawv arnavni huiq-eu khawfni-eu Yeqsur cawba nya mae. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq lawr-a. Nuima khaqduq ni ghae-eu-aq, ghawqshaq gaqnya-awr jav-eu jeq bif peuq damq peuq-eu garnae mawrlar-euq mae. เราสามารถมองเห็นความกล้าได้จากการถวายสิ่งที่มีอยู่ด้วยใจเมตตากรุณา Baqnaqbar heulof janr-aq, aqyawf mirtsaq jav-eu nymr jav anq-awr nae bifnaeq jir-aq, nar Kalizaq nuideuq khawfni-eu yawqha jav-eu jeq yurlav-awr maqjav-eu tsawrhaq deuq bismq ni. Aerkhawf, heujawr-anr ya dzawgeuf-eu tiqjeq-aq, ghawqcawv cawv-aer, ghawqcawv cawv-aer, Aqnaqnir hawr-eu Saqpirlav laer kur-aq, nyaf dzerzaq maqsiq, Baqnaqbar heulof-aer nuima khaqduq ni bif peuq damq peuq gar hawmawr nae, aqyawf nyaf dzerzaq jir, aqcawq jaceuq nga de, aqcawq noeqpoeq noeqmuiq nga de laer noeqler-awr nae, mirtsaq anq nymr anq-awr nae, arlawq, tiqpav yurzaf taq-awr nae, nawr paeq bif jir le laf aernar bif jir ma laer, yawmuiq janrgeuf-eu baqda mirnae, yarkhaq dar-eu jeq keuvle gar yamawr-a arlawq. Mirnae, dzeurlaf ngaejawr-aq, Kalizaq nuima khaqduq ni guiqlanq gar aqjox mr-euq la laer dzawgeuf-eu ngaq jeq teu mae arlawq. Nar heujawr-aq, Kalizaq lavtsoeq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-euq คริสเตียนพบทั้งการขัดขวางและความชื่นชมยินดี arlawq. Ghaqkhaer deuvma ngaq deuvzaq tiq-anr nae oeqtser nyiq-anr keuvni arlawq, heu lafkhoer garkawv heumyav jeq anr-a arlawq. Aqnaqnir hawr-eu Saqpirlav garkawv, aqnyaf shir nar arlawq, tsawrhaq Miqyaer-anr guv-awr nar Miqyaer baoq khawf yamawr-aq, Beqtuvluv tiqghaq paq-anr nar-eu tsawrhaq-anr can tsaev ngae, aqyawf navsmr arbar khoer tov ir-eu taef khawfni-eu nar-eu khoer taqler shaw. Arlawq, nar khoergar yamawr ngae, khavma armur deuq myavnav nav-eu mirnae nyaef-awr kur dawv, kur dawv-awr nae bijawr-euq khoer siqlar ngae-aq, kuv maqpan taqni-euq dov ir taq-awr nae guiqlanq dawqmaeq maeq par jawr. Nar khoermirnae aqyawfmaf binyaef-awr nae bidiq-eu khoer aqyawfmaf nuima maqcawv ir-aq, laqkhaq caertavni guiqlanq dawqpar maeq ir ma. Arlawq, khoerjeq aqduimaf ardanq baelar ngae tiqkawv lof gui ma lawr. Arlawq, Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Ngar nawq-anr aernaeq nya, Nawr-aq Beqtuvluv nga. Ngar khaqlo heu-euq khoertav ngaq-euq armur tsovdav ma. Shir-eu mirkhanq-euq larghov-aq, armur heumur-anr maqghaq lar nya. Arlawq, Beqtuvluv dzeurlaf ngae-aq, naqbawr narhaq-eu laer nga. Arlawq, khar gaqlar-eu jeq-anr cantae-eu maeqtaq-eu jeq yawmuiq par-aer maqdzawgeuf. Aerlawq hawrkhawf arsaq saqlar ngae-aq, khaqlo laer myan par naeq nya laer arlawq. Aqyawf-euq daefzir ziflar de, maqguv-eu jeq byov-ir, shafdawr-eu jeq byov-ir. Haeq yaerbof heudeuv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq-anr gar nae arlawq, Yeqsur-aq Kalizaq armur yawsanr mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Khoeruqtaf, Yeqsur-aq Kalizaq armur tsovluf-a siq, baeluf-a siq. Aqjox tsovluf aqjox baeluf la aernar, khaqlo lof-aer zif-eu tsawrhaq-anr zmq-awr nae tsovluf mae, baeluf mae. Taq-iq mirkhanq-anr maqaer, Manq mirkhanq-anr khawf, Laqbuiq mirkhanq-anr khawf, Lav mirkhanq-anr khawf, Vietnam mirkhanq-anr khawf, khaeq-awr khav-eu jeq jav mae la? Khaeq-awr khav-eu jeq jav mae. Aerkhawf, khaqlo lof-aer zif-eu tsawrhaq-anr zmq-awr nae, nar, yawzif-anr zif nga la laer aqjox siqlar la aernar, Kalizaq armur-anr shir-eu mirkhanq-eu larghov lavtsoeq lar-eu gar yamawr-eu mae. Arlawq, lafkhoer pawnae lavtsoeq lar-eu nar, naef saqdaq, Aqnaqnir hawr Saqpirlav, aqyawfnyaf-anr jaqmyawf bimyawf ni lafnyir pawnae nar, arlawq, mirkhanq-eu aqyuif aqtsu sanqpaq sanqma deuq lavtsoeq lar-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf khaqlo lof-aer zif-eu mirnae arsaq saqlar ngae-aq, Kalizaq armur-anr maqghaq lar nya. Kalizaq armur par myaq par bae lar-awr nae, arlawq, Irsaqleqlav mirkhanq-anr bae-euq khoer, mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaq doe-ir-awr nae, Aqkaqzaq-anr khawf gaq keuv lar-euq mae. Manq mirkhanq-anr anqmaeq gaq lar-awr nae, Taq-iq mirkhanq khoernar, Laqbuiq mirkhanq khoernar, Lav mirkhanq khoernar, Vietnam mirkhanq. Aqmeq. De teumirnae, Kalizaq lavtsoeq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr yaf-euq mae. Iqnan khawf khoerlof mae. Lavtsoeq lar-eu jeq jav-awr, laqkhaq caer lar-eu jeq yamawr mae. Nawr kuirtof ciqdov ghae-awr nae guiqlanq dawqmaeq-ir ngae, heu nyiq jeq yamawr mae. Taqzanq ler taqtsawq guv-ir. Arlawq, hae, lavtsoeq lar-eu gar khawf yamawr, laqkhaq caer-eu jeq khawf yamawr, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq de. Aqjeq nga aernar, yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf-anr tsawrhaq maqsiq nya-eu khawf Miqyaer siqnya-eu mae. แม้ไม่มีใครรู้ แต่พระเจ้ารู้ถึงการโกหก และการเสแสร้งเป็นคนดี De, tsawrhaq maqsiq nya-eu bawr mr, tsawrhaq maqmawr nya-eu bawr mr. Arlawq, irnov Aqnaqnir hawr Saqpirlav aqyawfnyaf nae myawf-eu gar, ghoer Beqtuvluv aqjox siqnya la hawr, yawshawr saflar siqnya-eu mirnae aqyawf-anr aernaeq-euq nga. Arlawq, Maqtaeq deuvma 15 deuvzaq 7-anr nae ghoe-awr keuvni haeq laer taq, yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq deuq-or, yaerdan Irsaqyar nae nawmaf-euq garkawv aertaq-euq heudawq-aq, tsaq duidui-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, khaqmae nae ngar jawrgar lar-awr, maeqluq nae taqhuiq taqmanr-eu khawf, aqyawfmaf-euq nuima ngaq-anr nae garmanr kaq-eu gar jawrluf-eu mae. Aqyawfmaf tsawrhaq-euq zanrtaq khoftaq deuq maeqdawq tsovdawq lof-aer maeq-eu mirnae, aqyawfmaf ngaq-anr uqduq tanq-eu-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Zanr janrluf gar nae, irluf gar nae, mrluf gar nae, aerkhawf nuima-anr nae dovlar-eu jeq maqngeur-a. Tsawrhaq-aer janrtsaq-eu, yawmuiq janrgeuf-eu. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 27-anr nae 28-anr keuvni paraer-eu, nawmaf ghawqshaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf laefpyur taq-euq lmqbymr-anr dur-eu mae. Lafnyir paw hawmuiq-eu khawf, lafkhoer paw-aq, shir-euq tsawrhaq-euq shaqyoeq shaqlaf hawr-eu jawflaf ni ghae-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Nawmaf khawf khoerlof-aer dur-eu mae. Lafnyir paw aqcawq-euq maeqshi tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq lof-aer dur-eu garnae, lafkhoer paw yawmuiq janrgeuf mawf-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr leur-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Lafkhoer paw yawbuf baeflaf-eu jeq anr lawr khawf, lafnyir paw laefmuiq taq-awr, laefpyur taq-awr, laefshawr taq-awr hawmuiq-eu. Arhu aqkaq tsawrkhav khavlar-eu deuq lanr nar, awq-a tanqkhof laer aer nga. Awq-a tanqkhof siqnya ma. Awq-a tanqkhof-aq, lafnyir paw tsertseuv-ni, curgaf-ni, kuir paq-aer gar nae, hawmuiq gar nae-aq, aerkhawf ngaqpav hawsher, arlawq, jawflar paq-aer gar nae-aq, hae, yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq teulof ghae nga laer aertaq, arlawq. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr uqduq tanqle laer nar, jaqmyawf maqya ngar de. Nuima-anr nae dovlar-eu jeq yabi pyeuf-a laer Yeqsur Saqmaqliv ma-anr aernaeq-euq mae. Yorhaq deuvma 4:24 aer-eu, Miqyaer-aq saflar mae. Khoermirnae, aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq saflar-euq lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer uqduq yatanq-eu mae. Aqnaqnir hawr Saqpirlav naeq-aer nuima taq-eu dawrnaq-ir jav-eu tiq ghaq nga laer mar, Maqliv laer kur-a. Arlawq, Maqliv-aq, Maqta-euq aqnyir Laqzaqlur-euq dmrma nga. Tiqnan Beqtaqnir pu ir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Sirmoq laer kur-eu ghaq-euq nymr-anr hawqdzaq dzaq-ir-eu gar, Maqliv heughaq oe-awr nae aqyawf-euq zawr poeq-eu tsir yawsaw ngawqpav-awr nae, aqkuir-anr, Yeqsur aqkuir-anr shaevdav naeq-awr nae, aqyawf uqduq tserkanr nae tsiqshawr naeq-a. Arlawq, nar, Yurdav ghaq lawr aernaeq-a, tov yur nae shaqzaq zanqzaq-anr cawba-aer nawr arnav muiq-eu laer nar, Yeqsur nae aernaeq-a, shaqzaq zanqzaq nawmaf naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr mae. Aerkhawf, ngar yabi duq panq-eu gar ngaq-euq yawsaw bidov-ir-eu gharduq laef-a. Aqyawf-anr taq lavtsoeq. Yorhaq deuvma 12 deuvzaq 3-anr nae 8-aer keuvni. Khoerngae, Maqliv-aq, naqdur laer kur-eu zawr poeq-eu tsir yawsaw yur-awr, Yeqsur-euq aqkuir-anr shaevlaef naeq-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq uqduq-eu tsaerkanr nae Yeqsur-euq aqkuir-anr tsivshawr-euq mae. Tsir yawsaw khoer nymr nymr lan-aer sawhuiq ni jav-eu mae. Yeqsur-anr anqdzaq-eu laer ghae-eu aqyawf-euq zaqlanr pyeuf-eu Sirmoq-euq zaqyo Yurdav Irsaqgaqliqoq khoerghaq aer-eu, Tsir yawsaw teu deqnaqlir 300 byav-anr nae anq-awr, shaqzaq zanqzaq deuq-anr aqjeq mirnae maqbif naeq-eu le. Aqyawf khoerlof-aer aer-eu-aq, shaqzaq zanqzaq deuq-anr sharnoeq-awr aer-eu maqngeur-eu, smrkhoeq pyeuf-eu mirnae aer-eu mae. Aqyawf pyur pawqbaev jeqhmq-eu ghaq pyeuf-awr, khoer-euq lafkhoer anr-eu pyur khoeqluf-eu mae. Khoerngae, Yeqsur heulof-aer aernaeq-eu mae. Aqyawf-euq navni bijav-awq. Ngaq-anr bafpanq-eu arnan-eu gharduq, aqyawf tsir yawsaw heu jeqhmq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shaqzaq zanqzaq deuq aqmyanluf nawmaf naeq-aer jawr-eu mae. Aerkhawf, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr-eu maqngeur. Haer, Yeqsur aqdui naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr ma aer-eu maqnga lawr nae. Heu tu-aq taqnoeq banq de. Aqyawf-euq mawrdo maqbi tafsaef-eu siq khoer, tiq yamq lafkhoer tiqgar taf-aer maqjawr nya. Khoerngae-anr aermawf nga lawq. Haer nar, Aqnaqnir hawr-eu Saqpirlav-anr dur-eu tiq ghaq anrnya-eu gar aqjeq laer kur nga aqyawf tsawrmyanr. Yurdav Irsaqgaqliqoq. Aqyawf aer ma, yawmuiq janrgeuf-awr, pyur teu yur-awr nae shaqzaq zanqzaq-anr cawba-ir nmr ngaq beu laer aer-eu. Aerkhawf, Miqyaer nae panmaeq-eu lof-aer Yorhaq boftaq-euq lof-aer nar, Yurdav Irsaqgaqliqoq-aq, เป็นเหรัญญิก, pyur pawqbaev yurluf-eu ghaq pyeuf nga. Aqghoer aqdui pyur pawqbaev aqsur ghaq-anr bi yur le. Nuijan anrcoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr beu arlawq ngeur mae laq? Teumirnae aqyawf nuijan anrcoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq geuf nga, yawmuiq janrgeuf nga. Aerkhawf aqcawq maqmawr kaq-anr pyur khoeq khoeq-aer pyur-anr gaq-eu nuima anr lawr hawr nga. Yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nga laer mawrlar mae arlawq. Arsaq saqlar ngae Yeqsur-anr 30 byav nae anq-awr nae aqyawf kawqlanr paf saef nar haeq irnov Aqnaqnir-euq garkawv khawf haw-ir ma arlawq. Teumirnae Kalizaq arlawq, lavtsoeq lar-eu jeq yamawr, laqkhaq caer-eu jeq yamawr heu-aq, nymr pov-aq lavtsoeq lar-eu jeq pyeuf nga. Lavtsoeq lar-eu heu-aq, nyiq jeq jav, lafnyir pawnae khaeq-awr khavlar-eu lavtsoeq lar-eu heu-aq, lafkhoer pawnae naef saqdaq lavtsoeq lar nya nga laer mawrlar. Dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer tiq nyiq smr, yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf-anr tsawrhaq maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. แม้ไม่มีใครรู้ แต่พระเจ้ารู้ถึงการโกหก และการเสแสร้งเป็นคนดี Arlawq, ghaqkhaer deuvma ngaq tif-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Aqnaqnir laer kur-eu tiq ghaq jawr-awr, aqyawf-euq miqzaq-aq, Saqpirlav laer kur-eu mae. Aqyawf aqnyaf dzerzaq khawf, mirtsaq tiqtsanr anq-euq mae. Khoernar, anqza-euq pyur-euq lafkhoer nae uicuiv yurdov yaf-awr, nuideuq-aq, ghaqkhaer deuq-euq aqkuir-anr yurtaq lar-euq mae. Pyur yurdov yaf-euq khoer, aqyawf-euq miqzaq khawf siqnya-eu mae. Khoerngae, Beqtuvluv heulof-aer aernaeq-eu mae. Aqnaqnir-or, aqjeq mirnae nawq-euq nuima-anr naef saqdaq bi ur byanlar-awr, yawshawr saflar-anr jaqmyawf myawf-awr, mirtsaq anqza-euq pyur uicuiv yurdov yaf-eu le. Mirtsaq maqanq-eu siq khoer-aq, nawq-euq mirtsaq maqngeur-a lor. Par anq-eu lawr khawf, arpoeq khoer nawq-euq navni jav-eu maqngeur-a laq. Nawr aqjeq mirnae teulof-aer janr-eu laer, nawq-euq nuima-euq lafkhoer sharnoeq-eu le. Nawr tsawrhaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu mae. Aqnaqnir hawr-eu Saqpirlav, heu nyiq myanr maqmyanr aqcawq, nawr khawf maqmyanr dur-a lawq. Aqjeq mirnae laer siqlar nga laq? Yawmuiq janrgeuf-eu mirnae, yawnyaf mirtsaq anq-awr nae pyur yur-awr lar-awr nae-euq arlawq bifnaeq lar nga. Nar, aqyawfnyaf nymr anq-eu mirnae guq-a laq? Maqguq-a. Maqbif jir-eu mirnae guq-a laq? Maqbif jir-eu mirnae khawf maqngeur-a de. Tiqpav taef-aer bif-eu mirnae laq? Maqngeur-a. Haeq khoer mae, jaqmyawf myawf-eu mirnae, bif jir-euq janrgeuf-eu mirnae, teumirnae de aqdui yawmuiq janrgeuf-eu maqya ghae-a. Arnavni nar khoernavni nae bae-awr nae laejae davlef-awq arlawq. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu aqjeq laer-a laer tiqkawv lof-aer par-aer ma tiq nyiq smr. Yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf-anr tsawrhaq maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. แม้ไม่มีใครรู้ แต่พระเจ้ารู้ถึงการโกหก และการเสแสร้งเป็นคนดี Arlawq, Beqtuvluv-anr Yawshawr Saflar maeqnaeq-eu mirnae siqnya-awr nae aer-euq mae arlawq. Aqjox aerlaq aernar, ghaqkhaer deuvma ngaq deuvzaq oeq, mirtsaq maqanq-eu siq khoer-aq, nawq-euq mirtsaq maqngeur-a lor. Par anq lawr khawf, arpoeq khoer nawq-euq navni jav-eu maqngeur-a laq. Nawr aqjeq mirnae teulof-aer janr-eu laer, nawq-euq nuima-euq lafkhoer sharnoeq-eu le. Nawr tsawrhaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu mae. Uqshoe ghofler ngae-aq, naef saqdaq nae bi noeqdov lar-aq aer maqngeur-a lor haw nae. Aqnaqnir guq-eu maqngeur paq, Saqpirlav guq-eu la laq? Bi noeqlar-eu khoer-aq, naef saqdaq yawqghaq navluf-anr yawqjeq navluf-anr bi noeqlar luf-a de. Maqmuiq-eu jeq, maqshawr-eu jeq, maqtsaq-eu jeq, maqngeur-eu jeq, khoer-aq iqbax maqngeur-a. Aerkhawf nawr sharnoeq sharnoeq-aer jawr, nuinoeq maqtsaq-eu nuinoeq teu cu huiq ngae mae. Iqbax cu huiq-eu jeq pyeuf-eu, iqbax teu zaq tsaevler-eu lof-aer nuinoeq lafkhoer dawv-anr lef nar aryamq tsaqlar ngae-aq, iqbax bawdov lef-awr nae bawdov lef-eu nar shir-eu jeq keuvle mae laer aertaq. Arlawq teumirnae, naef saqdaq nae beu-anr laf-eu khawfni-eu aqyawf ghaq arlawq cu huiq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, iqbax mrdov lef-eu mae. Teumirnae aqgeu jeq la, naef saqdaq nawq nuinoeq-anr beu-anr laf-awr nae nawq-anr bi cu huiq naeqlaf-eu uqduq nae nyaef pyaev saef-a. Ngaq maeqnan aer shaw sher, maqtsaq-eu nuinoeq heu uqduq nae nyaef pyaev dzae ma. Maqshawr-eu nuinoeq heu nyaef pyaev dzae ma. Maqngeur-eu nuinoeq nyaef pyaev dzae ma. Aqmeq. De naef saqdaq nae beu-anr laf-eu mae. Aerkhawf aqyawf sharnoeq sharnoeq-aer jawr nae cu huiq-awr nae mrdov lef-eu mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma kof deuvzaq tiq-anr nae oeq-anr keuvni-euq yawmuiq janrgeuf-eu iqbax garkawv tov lof-aer taqghae laer aertaq-euq mae. Maqtaeq deuvma kof deuvzaq tiq-anr nae oeq-anr keuvni tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nawmaf bifnaeq gamqnaeq ngae, tsawrhaq bimawr-eu laer dirdaq-aer, aqcawq-euq maeqshi mr-eu jeq maqbi pyeufni yanr-awq. Khoerlof-aer mrnar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-euq mrpoeq lafsawq maqza. Khoermirnae, nawr bifnaeq gamqnaeq ngae, yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq lof-aer taqmr. Aqyawfmaf aqcawq bi jaceuq-eu laer zanrdawq khawqnymr-anr hawr-eu garma doeni maeqhu paw darhae bibaw-awr bifnaeq gamqnaeq-eu mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Aqyawfmaf yawqha-euq mrpoeq lafsawq yawqha za dzeur-euq mae. Nawr bifnaeq gamqnaeq ngae, armar laf mrluf-eu jeq arcar laf-anr taqbi siq. Nawr bifnaeq gamqnaeq ngae, aqcawq maqmawr-eu gar mr-awq. Tsawrhaqzaq maqmawr nya-eu gar hawmawr nya-eu nawq-euq Aqda nawq-anr aqcawq-euq maeqshi mrpoeq lafsawq bifnaeq laf taef-a. De teumirnae khoerjeq aqdui yawmuiq tiqjeq janr ngae, janrghae-eu nuima maqbi anrlarni, Nuima huiq-eu nuima maqbi anrlarni, tsawrhaq-anr guv-eu mirnae tsawrhaq-anr janrtsaq-eu navmaqtser-aq, Miqyaer-euq maeqshi nuima shawrjaev ni taq-awr nae mr-eu tsaq mae laer haeq-eu gar nae dzawgeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, jaqmyawf anrlar nar, tsawrhaq maqmawr nya khawf Miqyaer mawrnya de. Haeq gar dzawgeuf-eu ardanqbae-eu jeq-anr tiqkawv lof tiqpov paq ma nyiq smr, yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf-anr tsawrhaq maqmawr maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. Nymr paq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma arlawq. Kalizaq lavtsoeq lar-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq-anr yamawr-euq garkawv-anr tafler-awr nae, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, jaqmyawf-aq gargmr-awr nae myawf-eu khawf, iqbax pyeuf-eu mirnae, iqbax-euq arpoeq yabif-eu mae. การโกหกนั้นแม้ร่วมกันโกหกก็เป็นบาป และต้องรับผลแห่งความบาป arlawq. Noeqtaq nya ma laq? Aqnaqnir khoerlof-aer noeq khoerlof mr-euq khoer, aqyawf miqzaq Saqpirlav khawf siqnya-eu mae laer aertaq-euq mae lawr arlawq. Teumirnae gmr ler-awr nae mr-eu lawr khawf, arlawq, tiq ghaq taef-aer maqngeur nyiq ghaq mr-eu lawr khawf, myaqmyaq tiqpav mr-eu lawr khawf, maqtsaq-eu jeq nar maqtsaq, iqbax nar iqbax mae arlawq. Lormav deuvma kof deuvzaq 23 aer-eu, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae laer lawqdzaq ni aertaq-euq mae arlawq. Haeq gar heudawq-anr haw, gmr-awr nae mr lawr hawr khawf ni-eu Miqyaer-anr maqtsaq nar maqtsaq-eu mae laer Lormav deuvma 3 deuvzaq 4 aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf jaqmyawf pyeuf jir-euq khawf, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu mae. Yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq lof-aer, nawq-euq dawq baqdanae nawr-aq dawr tsaq-eu nga laer dovlar-awr, nawq-anr yarkhaq darlar ngae, nawr ghaqler taef-a. Miqyaer nae ya aer-eu jeq-aq, tsaq mae. 10 ghaq gmler-awr nae maqtsaq laer aerkhawf, tiqdui ghaq gmler-awr nae maqtsaq laer aerkhawf, mirkhanq tsawrhaqzaq dawqtawvluf gmler-awr nae Miqyaer-euq dawq maqtsaq laer aerlawq-awr khawf, Miqyaer-euq dawq-aq tsaq mae. Haeq teu mae. De, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr, Miqyaer-euq dawq-aq tsaq mae. Teumirnae tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr, tsawrhaq-euq hawkhaeq-anr nae navmaqtser Miqyaer-euq hawkhaeq-anr. Arlawq, teumirnae tsawrhaq aqjox haw lawr khawf, tsawrhaq aqjox noeq lawr hawr khawf, Miqyaer aqjox aerlar laer Miqyaer hawkhaeq-anr ya sharnoeq dzaeq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr ya sharnoeq dzaeq-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 6 deuvzaq 7 aer-eu, taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq ka-euq nar, khoerjeq yayaeq taef-a. Jaqmyawf ka-euq mirnae, aqyawf-euq daefzir jaqmyawf pyeuf-ir mae. Arlawq, teumirnae nawr aqjeq kaluf le? Aqcawq maqsiq nya laer noeq-eu, aqcawq maqmawr-a laer noeq-eu, aqcawq khawf mr mae-iq. Sanqbof dzaw nymr yawqghaq navluf mr mae. Gar mr dmq-anr yawqghaq navluf khoerlof janr mae. Armyav ghaq gmler janr lawr hawr-eu khawf, yawlaeq jeq yawlaeq mae. Iqbax jeq iqbax mae. Iqnan zaq zaqguq deuq-aq, khar noeq khar lov lof-aer, maqsheuq danqdzaq khar khar yuf taf mawf lof-aer yuf mae-iq, yawlaeq mae. Yarkhaq dar-eu jeq keuvle-a. Nawr khoerlof taqjanr. Nawr tiq ghaq taef-aer dzerlar lawr hawr khawf ni zif peuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, yawlaeq jeq yawlaeq mae. Arnavni armyav ghaq gmler lawr hawr khawf, Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 aer-eu, Lurkaf deuvma 12 deuvzaq 2 aer-eu, daeqkaq taq-eu yawqjeq navluf panmaeq naeqlaf taef-a. Zaftaq-eu yawqjeq navluf khawf, aqcawq-anr maqsiq ler-aer maqjav nya. Arsaq saqlar ngae-aq, aqdui nae kharmr kharshar-eu jeq dovlar mae de. Ngaq-anr pyuq laer ghawqmya ghaq-anr noeqmawr lar nya. Ardanq bae ngae-or, arnav nav muiq gar dur maqsiq. Arnav nav nya gar dur maqsiq. Aerkhawf siqlar ngae-aq, aerkhawf siqlar ngae-aq, cawv cawv-aer, cawv cawv-aer, jaqmyawf myawf lawr hawr nga. Jaqmyawf myawf lawr hawr nga. Yawmuiq janrgeuf naeqlaf lawr hawr nga. Khaqmae pawqcoer caf. Narkhanr aqjeq laer aqduimaf aer tsaf-ir lawq de. Teumirnae, Kalizaq guiqlanq gar mr ngae, Miqyaer gar mr ngae, lavtsoeq lar-eu jeq khawf yamawr, laqkhaq caer-eu jeq khawf yamawr mae laer gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq nyiq jeq tiqjeq tiq nyiq smr, jaqmyawf-aq gagmr-awr nae myawf-eu khawf, iqbax pyeuf-eu mirnae, iqbax-euq arpoeq yabif-eu mae. การโกหกนั้นแม้ร่วมกันโกหกก็เป็นบาป และต้องรับผลแห่งความบาป Teumirnae, Aqyawfnyaf myawf-eu mirnae yarkhaq dar-eu jeq keuvle mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 3-anr nae, aqdir aernar 5-anr nae le aerkhawf 3-anr nae oeq-eu khawfni gui-anr ma uqshoe gui-euq khawf. Khoerngae, Beqtuvluv heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqnaqnir-or, aqjeq mirnae nawq-euq nuima-anr naef saqdaq bi urlar-awr, yawshawr saflar-anr jaqmyawf myawf-awr, mirtsaq anqza-euq pyur uicuiv yurdov yaf-euq le. Mirtsaq maqanq-eu siq khoer-aq, nawq-euq mirtsaq maqngeur lor. Par anq-eu lawr khawf, arpoeq khoer nawq-euq navni jav-eu maqngeur-a laq. Nawr aqjeq mirnae teulof-aer janr-eu laer, nawq-euq nuima-euq lafkhoer sharnoeq-eu le. Nawr tsawrhaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu mae. Aqnaqnir dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, coqdzae ghae-awr saf tsaev-euq mae. Garkawv khoer yagaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf guv duidui-ir-euq mae. Khoerngae, zaqguq tiqdeuq turlar-awr, mawrtawv tawv-awr nae bafdov ghae-awr bafpanq-ir-euq mae. Khoernar, naqliq 3 laf aerghaq dzeur-ir ngae, aqyawf-euq miqzaq urlar-euq mae. Uqshoe pyeuf dzeur yaf-euq garkawv-anr aqyawf maqsiq nya-a. Beqtuvluv aqyawf-anr narhaq-eu, Ngaq-anr aernaeq laf sher. Nawnyaf nae mirtsaq anqza-euq pyur heumyav taef ma lor. Khoerngae, aqyawf aerkhof-eu, Ngeur ma. Teumyav taef ma. Deuvzaq ghoe-awr nae, khoerngae, Beqtuvluv aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawnyaf aqjox-aer tiqgar gm-awr Sanqpaq Miqyaer-euq saflar-anr tsermr haw-eu le. Tae, nawq-euq khaqdzerzaq-anr bafpanq-ir-euq deuq ghovkhaeq-anr ghofkeuv lar-euq nga. Aqyawfmaf nawq-anr khawf bafdov ghae taef-a. Zaqmiq aqbur khoerghaq khawf tiqpov taef-aer Beqtuvluv-euq aqkuir-euq dawqpae coqdzae ghae-awr saf tsaev-euq mae. Zaqguq khoerdeuq urlar ngae, aqyawf saf tsaev dzeur-euq gar yamawr-awr, aqyawf-anr khawf bafdov ghae-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq-euq gardzer bafpanq-ir-euq mae. Khoermirnae, Kalizaq armur hawr-eu garkawv khoer yagaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf guv duidui-ir-euq mae. Arlawq, Aqnaqnir taef maqngeur-eu, Saqpirlav, arlawq, naqliq 3 laf dzeur-ir nar, Aqnaqnir shir-euq ghoflar ngae tiqjawr, nawnyaf aqjox-aer tiqgar gaq gm-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar-anr tsermr haw-eu le, lawqhaw-eu le, maqjan-eu le, maqguv-eu le. Nar, tiqpov taef-aer shir-eu, tiqpov taef-aer shir-eu aernar, shirtsaev gar aer mae de, nyiq pov shir-eu laer maqpar jav mae de. Khoermirnae aqjeq aqjeq laer, guv-eu jeq, Kalizaq armur hawr-eu garkawv khoerdeuq yagaq-eu tsawrhaq khoertav keuvle mae. Miqyaer-anr guv-eu jeq, Miqyaer-anr guv-eu jeq, yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf maqya anr nga. Miqyaer mawr nga, Miqyaer siqnya nga, Miqyaer mawrluf nga, Miqyaer siqnya nga, Miqyaer hawluf nga. Tov-aer yaeqbawq-aer maqpar ngaeq nya nga, maqpar daef nya nga. Miqyaer guv-eu jeq joeqshmr le. Teumirnae, hae, Kalizaq armur-anr lavtsoeq-eu jeq tiqjeq pyeuf nga heu. Naef saqdaq lafnyir paw jawr-eu deuq-anr ghoe-awr nae lavtsoeq ngae maq lavtsoeq nya nar, lafkhoer paw jawr-eu deuq-anr ghoe-awr nae lavtsoeq lar. Yawqha-euq paeqzaq-anr, lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, yawqha Kalizaq armur jawr-eu tsawrhaq, yawqha-euq gar mrduq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr zmq-awr nae, nar, aqdui nawr ghaq ghae yayanr mae. Naef saqdaq nawq-anr zmq-awr nae maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu jeq bidov larni, armaf armur lavpyav-eu lavcoq-eu laer nawq-anr zmq nae khawfni-euq gar mr lar nya. Nar teumirnae lafkhoer paw khawf aqdui yayanr mae. Teumirnae aqdui yanr ma. Aqmeq. De, hae, Kalizaq armur, arlawq, lavtsoeq lar-eu jeq khawf yamawr, laqkhaq caer-eu jeq khawf yamawr, irnov laqkhaq caer-eu jeq yamawr mae de. Nymq-aq lavtsoeq lar-eu jeq yamawr mirnae arcuiv laqkhaq maqcaer nya nya arlawq. Aerkhawf heugar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer, jaqmyawf-aq gaqgm-awr nae myawf-eu khawf, iqbax pyeuf-eu mirnae iqbax-euq arpoeq yabif-eu mae. Haer khoerjeq, narlian zaq heumyav 10 ghaq gmler nar teunav nav maqlaeq dur nawq laer mae-aq. Tiqpav pav gmler nar lawr nae, yawqghaq navluf gmler nar lawr nae, maqtsaq-eu jeq-aq maqtsaq-eu mae. De haeq ngar noeq nya. Saqpirlav Aqnaqnir-anr, Aqda-or, tov taqjanr laer lavtsoeq naeq lawnmr-a. Nyiq ghaq lmqmaq yashir-eu law maqsiq. Tiqghaq navnav ngaq-euq cawq mirnae, ngaq-euq cawq mrlaeq-eu teughaq maqlaeq-a. Ngaq-euq cawq yawlaeq maqaer laer aer-eu deuq jawr. Hae, nawq-euq cawq shir-eu taef-aer maqngeur, nawr jir yashir mya. Aqnaqnir shir-eu taef-aer maqngeur, Saqpirlav shir-eu lof-aer, maqtsaq gar maqtsaq laer-awq, tsaq gar yawmuiq nga laer hageuf-awr nae, de, yawqha paeqzaq pyeuf-eu khawf, yawqha cawq pyeuf-eu khawf, yawqha ghoer-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, maqtsaq nar maqtsaq laer maqngeur nar, maqtsaq gar ghaq baf baf-eu nar khoer, nawr aqyawf-anr yaqkhaer yaq-eu taef-aer maqngeur, yawqhar yawqha yaqkhaer yaq-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. De teumirnae aqdui ghanrcae yawmuiq janrgeuf-eu maqya anr-eu uqtaf, arlawq, gargm-awr yawlaeq mrcaw-eu ghaq baf baf maqtsaq-eu jeq-anr ghaq baf baf-eu nuima khoer maqya anr-a. Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 9 tiq nyiq smr. Khoerngae, Beqtuvluv aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawnyaf aqjox-aer tiqgar gm-awr Sanqpaq Miqyaer-euq saflar-anr tsermr haw-eu le. Tae, nawq-euq khaqdzerzaq-anr bafpanq ir-euq deuq ghovkhaeq-anr ghofkeuv lar-euq nga. Aqyawfmaf nawq-anr khawf bafdov ghae taef-a. De, nawr khawf maqya bi bafdov ghae ngae. Nawr ghaq taqgm ler. Nawr ghaq taqgm ler. Ngar ghaq maqgm ler aer sher. Ngar ghaq maqgm ler-eu taef-aer maqngeur-eu. Aqcawq khawf maqya mrlaeq ni maeqbawq bifnaeq ma. Aernoeq aerdur naeq ma. Aqjeq mirnae aernar, Lormav deuvma 3 deuvzaq 4 uqshoe gui khawf tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Tsawrhaq dawqtawvluf jaqmyawf pyeuf jir-euq khawf, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu mae. Yaerbof-euq lafkhoer boftaq-euq lof-aer, nawq-euq dawq baqdanae Miqyaer-or, nawr-aq dawr tsaq-eu nga laer dovlar-awr, nawq-anr yarkhaq darlar ngae, nawr ghaqler taef-a. Nawq nae yarkhaq ja ngae, nawr ghaqler mae. Nawr ngaeq-eu-aq tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq aqjeq-a laer yashir-eu mae. Arlawq, Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi zaftaq-euq tiqjeq-iq maqjav. Yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi byacaevni pandzae taq-euq mae. Aqkar aqdui aqyawf-anr dawqdzawr yamr naeq-eu mae. De, nawr yawzaq-anr mrle laer dur-eu, yawzanr tiqghaq maqmawr-aq laer dur-eu, Miqyaer mawrtaq-a de. Nar Miqyaer mawrtaq-eu taef maqngeur, arsaq saqlar ngae-aq, nawq-euq cawq, nawq-euq paeqzaq sarjax navzif lav laer aerkhawf ni-eu yabaf dovlaf mae, dovlar mae. Khoerngae tiqjawr-aq, yawmuiq janrgeuf lawq hawr nga laer byacaevni dovlar de. Miqyaer yawmuiq tiqjeqpaq mr danqbae-eu laer ghae nar, Miqyaer guv-eu jeq bi keuvle-awr nae lavshawr-eu gharduq Miqyaer gar mr nga laer mawrlar. Nawr sharnoeq hawsher, Aqnaqnir hawr Saqpirlav heu pyur ghawqmyani bif nga. Tiqpav yurdov yaf-euq khawf, tiqpav laer khawf maqaer taq, uicuiv uicuiv nar maqsiq, 10 bymr nae tiq bymr maqsiq, 10 bymr nae nyiq bymr lawr maqsiq, ghawqmyani bif nga. Nymr tiq nymr mirtsaq tiq tsanr laer-aq maqtaef-eu beu. Teumirnae aqyawfnyaf pyur bif-eu mirnae, or, Aqnaqnir hawr Saqpirlav aqduimaf Kalizaq armur-anr nae laejae duidui-eu laejae dzaeqdzaeq-eu tiqpaeq zaq mae te laer aryamq bif-awr nae, aqyawfnyaf bi dzoeqlar lawnmr-aq, aqyawfnyaf bi uvlanr lar, aqyawfnyaf bi sheuqghae lar lawnmr-aq, aqjeq pyeuflar-eu jeq-a. Kalizaq armur murlanni yawflaf ni ghae-ir jir-awr, ghaqbaq yawq naef saqdaq-anr larghov pannaeq. Teumirnae Miqyaer gar yawhuiq jeq mr laer ghae nar, hae, tiqpov taef-aer yawjawf jeq-anr maqhageuf nya. Teulof durni Irsaqleqlav tsawrhaq saqpar saeqghawv ghawv-awr nae Miqyaer uqduq tanq-eu ardeuv artiv taqdov ngae tiqjawr, Miqyaer zanrtaq khoftaq zawr shawr dzaqni-euq lawv dzaqni-euq taqtaq maqshawr miqdzaq tawqlawr naeqlar. Aerlaw hawrkhawf ni-euq aqloq-eu zaqyo nyiq ghaq, Aqbirhuq hawr-eu Naqdar, maqshawr-eu miqdzaq aqyawfnyaf-anr maqdar gar maqngeur-eu aryamq-anr maqshawr-eu miqdzaq lawrnaeq-awr nae, aqyawfnyaf miqdzaq nae bipuiv saef-a. Khoertaef-aer maqngeur-eu, aqkar, arlawq, Miqyaer nae teumuiq-eu ir-eu nar lavcawv byovjir laer aer-eu gar tiqghaq maqmawr-a laer noeq-awr nae, pyur myawqganq yurkhoeq taq-euq khoer, iqbax baqdanae aqir muiq-anr deuv-ir ngae, muiq muiq zaq-anr maqdeuv ghaq nya. iqbaxzaf taq-euq jav mirnae, nar Miqyaer nae toeqmaeq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, maqsaq muiq nya yashir-euq mae. Teumirnae, hae nawr nawq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq janrgeuf-awr jaqmyawf myawf taq-eu jeq maqshawr-eu miqdzaq khoer anrlar laf. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan keuvni yawqghaq navluf yawdaef maqsiq laf? Hello. Maqshir ngaq siq arlawq. Maqshir-eu teu nawr yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf tiqpawf maqanr mirnae aqlaf laf? Ngaq-euq mawrdo-aq maqngeur ya de. Miqyaer-anr tanqshar ma. Miqyaer aryamq bif ngaq siq, binoeq pov binoeq par gharduq. Aqmeq. Bimuiq bi shawrlar gharduq, yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf iqbax teu bishar pyaeq-awr nae ardanq bi bae par-eu gharduq. Aqmeq. Teumirnae, hae aqduimaf Kalizaq lavtsoeq lar-eu jeq yamawr, laqkhaq caer-eu jeq khawf yamawr mae laer aer gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq lawq laer. Nar nyiq jeq tiqjeq. Aqmeq. Smr jeq tiqjeq tiqkawv laer tiq nyiq smr. Kalizaq armur yawshawr ngae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. เมื่อคริสตจักรมีความบริสุทธิ์ ผู้คนยำเกรงพระเจ้า และได้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า De, aqjeq mirnae iqbax jav nar maqdeuv ghaq nya la? Irsaqleqlav tsawrhaq iqbax jav mirnae maqdeuv ghaq nya. Miqyaer nuikhanr maqshir-eu mirnae, Miqyaer maqcawba nya. Miqyaer cawba mawf saef khawf maqcawba mirnae, Miqyaer maqcawba nar maqghaqler nya. De teumirnae, Kalizaq armur bi shawrlar-eu teu-aq, bi ghaqler-euq gharduq mae. Gar yawhuiq bimr-eu gharduq, Miqyaer-euq baoq bimawr-eu gharduq. Siqzaq sanqbof deuvma 8 deuvzaq 11 aer-eu, yawdoer jeq mr-eu gar dartsaev paq-aer ghae-eu lof-aer, yawkawr-aer yarkhaq maqdar-eu mirnae, tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer yawdoer jeq mr-eu taef-aer dovluf-eu mae. De khoerjeq, zaq sanqbof dzawzaq maqaer, tiqghaq paq mrlaeq ngae aqyawf-anr yawkawr-aer maqdar naeq nar, nuighaq-anr aqjox noeqler-a. Tov jir khawf tiqjeq maqngeur ngaq-iq, yakhawf dawr khawf tiqjeq maqngeur ngaq-iq, jirbaq dawr khawf tiqjeq maqngeur ngaq-iq, aerdawq maqgaqler khawf tiqjeq maqngeur ngaq-iq laer dovlar. Teumirnae, ardanq bae ngae nae gaq-eu lafkhoer, arlawq yakhmq taq, iqbax maqngeur nar, jaqmyawf maqngeur nar, puiq-awr muir-eu teu maqbi ya-ir ni, yawqghaq yawq-anr maqbi nyawq-ir ni gharduq. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 21 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq maqtsaq maqdawr-eu khoerdeuq-anr, yawqhar yawqha tsiqshawr nar, yawsanr ghaq zmq nya-eu lavshawr-eu poeq-awr lawq-eu keuka pyeuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu gharduq laeqhmq dan taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. De, aqdui, khoerjeq khmqmaq yawqhar yawqha maq lavshawr nya. Aerkhawf, aqdui Kalizaq Miqyaer-euq zaq mrmyawq keuka-anr dur-eu mae. Aerlawq hawrkhawf, aqdui Miqyaer nae, Miqyaer-euq dawq nae, yawshawr saflar nae nuima bi lavshawr nae daefzir ya lavpar la. Teumae, yawqha-anr yawqha lavshawr-eu aer-eu-aq, Miqyaer-anr ghoe-awr nae khoerngae tiqjawr aqjeq-a. Khmqmaq yawshawr nar, aqdui zmq mawf lof durni, aqdui-euq daefzir yawshawr nar, Miqyaer zmq mawf mae de. Hae, Miqyaer ardanq baelar Kalizaq armur zmq mawf-eu mirnae, Kalizaq armur yawshawr shawr-aer yamr-aq, Kalizaq armur yawshawr shawr-aer yadaef-a. Arlawq, yawmyaq navmaqtser yawshawr, yawshawr nar tiqpov-aq myaqlar mae. Arlawq, teumirnae de yawmyaq-anr geufle laer ghawqshaq gaqnya laer, iqbax-anr iqbax laer maqkur ni, iqbax-anr maqtsiqshawr ni-euq bijav nar, yawmuiq maqngeur, arsaq maqsaq muiq nya. Arlawq, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 13 aer-eu, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, nawmaf mirtsaq-euq saqdeuf mae. Saqdeuf-aq, saqca tav-eu byov-ir nar, aqjox-aer parbi tavlar nya nmr. Saqdeuf khoer nuijeq-eu gharduq gardanr maqtsoeq ni pyeuf-ir-euq mirnae, lafnyir shaevdzae-awr aqcawq nawq nawq-aer bican-eu gharduq taef-aer gardanr tsoeq-eu mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu heu, Miqyaer yawshawr mirnae aqdui yashawr-eu khoer maqshawr ni pyeuf-ir nar, yawshaef maqpyav, saqtsaq maqtav-eu saqdeuf lof-aer pyeuf-ir-eu mae laer aertaq. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf-eu arlawq smr jeq tiqjeq tiqkawv lof par-aer ma tiqnyiq smr. Kalizaq armur yawshawr ngae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. เมื่อคริสตจักรมีความบริสุทธิ์ ผู้คนยำเกรงพระเจ้า และได้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า Arlawq, Kalizaq armur yawshawr ngae, aqcawq Miqyaer-anr guv, arlawq, Kalizaq armur khawf Miqyaer-anr guv khoer yamawr mae, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 12-anr nae gui-eu ma. Sanqpaq Miqyaer ghaqkhaer deuq-euq aqlaf-anr ghoe-awr, tsawrhaq ghawqmyani-euq ghanrcae bisiq bimawr-eu jeq hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani mr-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, Sawrlaqmoq-euq guirga ceuq-anr uiqler-awr jawr-eu mae. Aqcawq tiq ghaq-iq aqyawfmaf naeq-aer maqgawf ler peuq-eu khawf, mirkhanqzaq aqyawfmaf-anr noeqpoeq-awr taqhuiq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq, zaqmiq aqbur khawf, zaqyo aqli khawf, ghawqmyani tiqjawr sar-aer tiqjawr myaqlar luf-eu mae. Khoeruqtaf, Beqtuvluv cantsaev ngae, aqyawf-euq arbar navsmr taef-aer khawf, nar-awr gawr-eu tsawrhaq-anr bibar smr ni, aqyawfmaf-anr garma-anr bafdov lef-awr, yufzar-anr maqngeur nar, parsiq-anr bi yuf taq-euq mae. Yeqlursaqlaeq-eu jawqlawr jawrlawr jav-eu meuq-anr jawr-eu tsawrhaq armaf deuq, nar-awr gawr-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, naef yawjawf nae bikhaeq bikhav-euq deuq hawr-eu, tsawrhaq deuq sheuqlaf-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf taqler jir-euq mae. Haleluya! Aqyawfmaf taqler jir-euq mae. Kalizaq armur yawshawr ngae aqjeq-a laer, Miqyaer-anr guv-eu jeq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq javle-awr nae, Miqyaer-euq baoq yamawr mae, arlawq. Hae, aqyawfmaf guv-ir ngae, Aqnaqnir hawr Saqpirlav shir ghaq ngae, bisiq bimawr-eu jeq, zanqler paq-aer ghae jeq, khav jeq ghae jeq, daef-anr taedov-eu jeq, nargawr taqler-eu jeq yamawr-euq mae. Arlawq, teumirnae, de nawq-eu daefzir khawf Miqyaer nae bi zmq mawf nar, nawq-eu zawqjir khawf Miqyaer nae bi zmq mawf nar, nawq-eu Kalizaq armur khawf Miqyaer nae bi zmq mawf nar, yawshawr shawr-aer yabi jav de. Hae, Kalizaq armur heudeuq aqyawfmaf nuima gmr-awr nae, aqyawfmaf tiq ghaq-iq ghoer Beqtuvluv maer teu nav nav aqjox janr-aq le teu, ngar mqpar jawr ma laer caevdov jawrduq laf. Maqjawr nga. Heugar aertaq, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr nae, arlawq, aqyawfmaf nuima gmr khoer, haeq khoer mae. Aqnaqnir hawr Saqpirlav jawrluf lawnmr-aq, maqshawr-eu jeq urlar-awr, iqbax khoer jeq taef-aer maqngeur nuijeq urlar-awr nae, nuima tiqsiq taef-aer maqtaf nyani, ghawqlar ghaerlar-eu pav-ir jeq pardov lar-eu. Aerlawq hawrkhawf haeq nymr-aq, khavjeq-aer ghae jeq yamawr, arnavni khavjeq-aer ghae jeq pyeuf nga. Beqtuvluv aqyawf nanrsar tsof gar ir-eu lawq maqsiq-awr lawr laer cantsaev ngae, aqyawf navsmr laer ir-eu taef khawf, uqduq nar-aer taqler shaw, uqma nar-eu taqler shaw, dartsuif nar-eu taqler shaw, aqkuir nar-eu taqler shaw. Haleluya! Kalizaq armur yawshawr mirnae, Miqyaer guv-eu jeq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq jav ngae tiqjawr, Miqyaer dzoeqduq pyeuflar ngae, Miqyaer dzoeq ngae-aq, yawzanr danzar yawshaef yamawr, yawjawf-eu gharduq yawshawr yamawr, nar-eu gawr-eu danzar jawrsar dov-eu jeq yamawr mae. Miqyaer bi dzoeqle-awq. Nawq-eu daefzir lafkhoer, nawq-eu zawqjir lafkhoer, nawq-eu Kalizaq armur lafkhoer, khoerngae tiqjawr, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu jeq, Miqyaer-anr guv-eu jeq jav ngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a. Teumirnae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr tiqpov paq-aer ma tiqnyiq smr. Kalizaq armur yawshawr ngae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. เมื่อคริสตจักรมีความบริสุทธิ์ ผู้คนยำเกรงพระเจ้า และได้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 13 nae 15-anr keuvni uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Aqcawq tiq ghaq-iq aqyawfmaf naeq-aer maqgawf ler peuq-eu khawf, mirkhanqzaq aqyawfmaf-anr noeqpoeq-awr taqhuiq-eu mae. Gar tiqkhaeq naq ma. Khoer maqgawf lar-eu deuq aqgeu deuq nga. Or, myavpyawq narmaer yurni, tsawrmyanr dovni, Arcuiv bif-awr nae kharjav bif jir ma laer aer le laer noeqtaq-eu jawr law maqsiq lawr lawr. Haeq khoerdeuq-aq, or, tov maqmyawf nya nga de, tov maqjanr nya nga. Yawqha myavpyawq navmaer maqyur nya nga, yawqha tsawrmyanr dovni maqya janr nga laer hawmawr-eu deuq-aq, maqgawf lar. Maqgawf lar-euq khoer yawmuiq mae. Nyiq ghaq aer taef laf maeq laer. Maqngeur nar, nuideuq-aq jaqmyawf-anr khawf heulof gawf ler ma laer noeq-eu law maqsiq-ar lawq. Yanr de, Aqnaqnir-awr Saqpirlar keuvle lawr keuvle law maqsiq. Heulof noeq-eu tsawrhaq maqgawf lar-eu-aq yawmuiq mae. Aqmeq. Hae, maqngeur nar khoerlof ghae-eu tsawrhaq gawf lar nar, Kalizaq armur maqshawr ni pyeuf-ir-awr, Miqyaer-euq baoq maqya mawr-a, maeqhu paw maqle ganr nya. Deuvzaq tser-anr, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq, zaqmiq aqbur khawf, zaqyo aqli khawf, ghawqmyani tiqjawr sar tiqjawr myaqlar luf-eu mae. Haer, aqjeq-a teu, uqsoer-aq maqgawf lar gar laer aer gar nae, heugar mae, myaqlar mae. Haer, myaqlar-eu khoer-aq, awr, Miqyaer-aq daefluf-eu Miqyaer nga. Miqyaer-aq baoq huiq-eu Miqyaer nga. Hae, ngar uqduq tanqle laer nar tov lof ghae Miqyaer uqduq tanq ma laer, aqdir aqmar nuima-anr nae uqduq tanq mawf-eu tsawrhaq gawf lar nga. Nawr aqgeu deuq-anr durle. Deuvzaq 13-anr aer-eu deuq-anr durle laq. Hor teunav nar ghae nar maqgawf ler nga. Jaqmyawf maqmyawf nya nga, myavpyawq navmaer maqya jav nga. Nuima lafkhoer lawnmr-aq, ngeur nga ngeur teu-a, siqnya siqnya. Aerlawq hawrkhawf, deuvzaq 14 heudeuq lof dur ma laq. Awr, Miqyaer-aq daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer nga. Ngar khawf tiqghaq, aqdir aqmar Miqyaer uqduq tanq-eu tsawrhaq tiqghaq pyeuflar ma, tiqghaq geuf ma laer lar ma laq. Nawr aqgeu ghaq pyeufle. Deuvzaq, nawr aqgeu jeq Kalizaq armur le laer narhaq le nga. Nawr deuvzaq 13-euq Kalizaq armur nar aqlaf baqdir sher. Nar nawr deuvzaq 14-euq Kalizaq armur nar aqlaf baqdir sher. Armyav ghaq jawr le. Ghoer, guiqlanq heu ma bur. Aqbur lafkhawf taef paw taev naeq sher. Nuideuq lawr nae aqgeu gar jawrluf le. Daefpov daefpar-awq. Daefpov daefpar-awq. Daefpov daefpar-awr nae, ngaq-euq daefzir-anr nae aer sher. Jaqmyawf shardzae ma. Yawmuiq janrgeuf-eu jeq shardzae ma. Maqshawr-eu jeq shardzae ma. Ngar aqdir aqmar nuima saflar-anr nae, yawtsaq yawdawr-anr nae uqduq tanq-eu tsawrhaq pyeuflar ma. Aqmeq. De, khoerjeq nawr ngar aqdui Miqyaer-anr cantae-eu jaqmyawf anr nar, yawmuiq janrgeuf-eu khoer anr nar, maqle ganr nya, arsaq maqsaq muiq nya. Arlawq, Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 17 nae 18-anr keuvni, Kalizaq armur yawshawr-anr Miqyaer zmq mae. Kalizaq-eu daefzir yawshawr-anr Miqyaer zmq mae. Kalizaq-eu yawshawr khoer-aq Miqyaer-anr jan-eu, arlawq, nuijeq maqbi keuq lar-eu, arlawq, Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 17-anr nae 18-anr keuvni aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr naef-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif deuq bav taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaef nya-awr, dzardof dawr ngae tiqjeq-iq maqpyeuf lar. Aqyawfmaf nar-awr gawr-eu tsawrhaq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a. Aqmeq. Hae, Beqtuvluv teudawq yagaq haw-eu nga. Arlawq, teudawq gaq haw-awr nae yawshawr shawr-aer mr, jan-eu lafkhoer mr nar, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Mirnan ngar saqlaq lor tiq ghaq-anr dzoer-awr nae aqyawf-aq, yawshawr saflar garkawv-anr teunav nar maqha geuf-a. Lavtsoeq-eu tsawrhaq khawf pyeufhaw le laer aer mae. Aerkhawf nymq-ar teunav nar maq lavtsoeq-a. Nar dawqbav bav-eu teu mar ngar dzae maqngeur gar bav. Nar, Yeqsur tiqjawr-iq dawqbav bav laer maqaer keuv teu haw-a. Ngar aqyawf-anr maqpyaer mawf mirnae, nawr aer-eu khawf ngeur mae. Tiqgar maqngeur nar maqaer taq. Maqkuv deuvma 16, haegar deuvzaq 15-anr, aqyawfmaf dawqbav yawshuif deuq bav taef-a laer aertaq mae. Awq, teugar nawr aertaq nga arlawq laer aer lar. Haleluya! De, teumirnae hae aqdui-euq daefzir nuima-anr nae nuijan-anr nae Yeqsur-anr cantae ngae Miqyaer-euq baoq yamawr. Arlawq, teumirnae de heu-aq, ardanq baelar-eu Kalizaq armur aqyawfmaf yawshawr shawr-aer armur mur-euq mirnae, Miqyaer-anr baoq yamawr nga laer byacaevni dovlar mae arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 15-anr nae 16-anr keuvni, Beqtuvluv heugar noeqmawr nae aer-eu paq arlawq. Beqtuvluv 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 15 16 bof ngae, arma Aqnaqnir hawr Saqpirlar-anr aqjeq pyeuflar laer, arma heumyav 10 khof dzeur-awr nae, hawkhof lar-awr nae bof-eu paq arlawq de. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 15-anr nae 16-anr keuvni tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Nawmaf-anr kur-eu ghaq yawshawr mirnae, nawmaf khawf yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawshawr shawr-aer daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof aer-eu, Ngar yawshawr mirnae, nawmaf khawf yawshawr shawr-aer daef-awq. Haleluya! Daef teumirnae, Kalizaq armur, ardanq bae Kalizaq armur aqjeq-a laer, lavtsoeq lar-eu jeq yamawr mae. Lafkhoer pawnae lavtsoeq lar-eu jeq yamawr-aq, naef saqdaq nuinoeq bif-awr nae, Aqnaqnir hawr Saqpirlar-anr ghaq baq-ir paq-aer, Kalizaq armur maqmur nya paq-aer pyav-ir paq-aer pyeuflar-eu aerlaw hawrkhawf, Miqyaer lavshawr naeq-eu mirnae, lavshawr naeq-eu mirnae, lavtsoeq lar-eu jeq jav khawf laqkhaq caer-eu jeq yamawr mae. Aerma zanqler paq-aer ghae jeq, khavjeq-aer ghae jeq, nargawr taqler-eu, bisiq bimawr-eu jeq, naef-anr taedov-eu jeq, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq armur yawshawr mirnae. Kalizaq, arlawq, Kalizaq armur lavtsoeq lar-eu jeq khawf yamawr, laqkhaq caer-eu jeq khawf yamawr-eu garnae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer law-a laer. Yawmuiq janrgeuf-eu gar tsawrhaq maqsiq nya khawf Miqyaer siqnya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq. Jaqmyawf aqga gmr-anr nae par myawf-eu law hawr khawf ni-euq iqbax pyeuf-eu mirnae, aqjeq-a, iqbax-euq arpoeq yabif-eu mae. Iqbax arpoeq aqjeq-a laer yashir-eu mae. Nar smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer, Kalizaq armur yawshawr ngae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. Teumirnae aqdui zawqjir khawf yawshawr shawr-aer yateq, Kalizaq armur khawf yawshawr shawr-aer yamur mae. Aqmeq. De, aqjeq mirnae aernar, maqshawr nar, uqcaf jawrduq arlawr jawrduq pyeuf-a. Uqcaf khoer-aq aqsurghaq naef saqdaq, arlawr khoer aqsurghaq naef saqdaq. Teumirnae yawshawr shawr-aer, yawshawr saflar bijawr le le. Aqmeq. Uqcaf hawr-eu arlawr maqngeur. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq yamawr-eu naeq-aer, Miqyaer-euq baoq-anr khawf yamawr-eu mae. เมื่อทำพันธกิจรับใช้ก็จะได้เห็นทั้งการต่อต้านและฤทธิ์เดชของพระเจ้า Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq-eu khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-eu ma. Teumirnae Miqyaer-euq gar mr-eu-aq, shaqzanq maqya mawr-eu maqngeur. Jawrhaw le, yaerbof dzawqjir-eu keuvlar nae, Aqda-or, Miqyaer ngaq-anr gar le laer kur nya le. Miqyaer kur-eu mir laq, le ma laq, le ma. Le-awr nae tiqkhaeq ghae nar of le-aq. Haer, of le nga nawr beu. Or, maqngeur nga maqngeur. Khoergar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur nga. Haer, aqjeq mirnae tov laer le. Or, ardzaeq-aer lavtsoeq lar-eu jeq jav nga da laer. Lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu baqda mirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur laer taef maqngeur. Yeqsur lavtsoeq-eu jeq jav, Morseq-anr lavtsoeq-eu jeq jav. Miqyaer ngaeq-aer zmq-eu tsawrhaq-anr ngaeq-aer huiq-eu lavtsoeq-eu jeq jav-eu gar yamawr-eu khawf, Miqyaer-anr ghoe-awr nae ghaqler nya-eu mae. Teumirnae, nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr ngae, lavtsoeq-eu jeq-anr yamawr mae de. Nawr zifdan ni ghae nar aqjeq-aq, Miqyaer-euq baoq khawf yamawr mae. Miqyaer gar mr le gar khawf yamawr mae. Teumirnae taqcaev byov. Arlawq ghaqkhaer deuq guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae kuv-anr binyaef anr-a. Kuv binyaef anr-euq khoer-aq, mqtav ghaqkhaer zafkale-awr nae dov-ir-awq aernaeq-aq. Nar dov-ir-awq aer-eu khoer-aq, dov-ir nae caev byov, caev byov-ir-awq, caev zaf-ir-awq laer maqngeur. Dov-ir-awr nae guiqlanq dawqmaeq-ir-awq laer par khaer naeq-aq. Arlawq, teumirnae, Miqyaer-euq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq yamawr naeq-aer Miqyaer-euq baoq khawf yamawr-a. Miqyaer-euq baoq mawr naeq-aer lavtsoeq lar-eu jeq khawf yamawr mae. Arlawq, Dov-ir-eu sanqbof deuvma 14 deuvzaq 21-anr nae 22-anr heu-aq, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq sheuq-awr nae irner iqmalavshav-anr oekeuv taq mae. Maeqshi paw-aq, irner iqmalavshav shav maqjav. Armar paw-aq, maqcaev byov nya. Khaqlo lo pyaf pyaf gor taq gar tae-aq, aqcar paw haw ghae nga khawf, khaqlo lo pyaf pyaf gor taq. Maeqshi paw khawf maqir nya, armar paw khawf maqir nya, aqcar paw khawf maqir nya. Narkhan paw cuhu ngae-aq, paqlawr aqyawf-euq guirzaq guirmaf deuq sheuq-awr nae taele luf-eu mirnae, zanqler taq-awr nae jawr ngae. Dov-ir deuvma 14 deuvzaq 21-anr nae 22 lafkhoer aer-eu, khoernar, Morseq iqmalavshav-euq khoertav aqlaf cawqja ghae ngae, Ya'we Miqyaer nae nanrma dovkhaeq pawnae jaqlaer laerma bibaw laf-awr, uqcif mirlan-aer iqmalavshav-euq ircuf bibaw khof ghae-euq mirnae, ircuf nyiq pav pav-ir-awr, iqmalavshav-euq mirtsaq guicor ni pyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq ircuf arcar armar-aer kapyawr lof-aer nyiq pawluf danqgor taq-euq ghanrcae nae guicor ni ghae-eu mirtsaq-anr cancan-aer iqmalavshav irtsaev dov-euq mae. Tiqjeqpaq-anr zanqler taq-awr nae jawr-eu lawmawr maqsiq arlawq. มืดแปดด้าน Tiqjeq noeq maqdov, maeqhu paw khawf maqir nya, arcar paw khawf maqcan nya, armar paw khawf maqcan nya, narkhan paw khawf maqghofler nyani. Miqyaer-aq, garma lavdanr naeqlaf-eu Miqyaer mae. Iqmalavshav gheupav naeqlaf-eu Miqyaer mae. Haleluya! Arlawq, teumirnae haeq-eu gar hawma, oeq jeq tiqjeq-anr dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq yamawr-eu naeq-aer, Miqyaer-euq baoq-anr khawf yamawr-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 5-anr nae, Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 17-anr nae gui ghae ma arlawq. Khoerngae, pirma yawhuiq ghaq hawr-eu aqyawf naeq-aer kharjawr-eu Saqduqgaer armur-anr gawf-eu tsawrhaq deuq myavnav nav duidui-eu mirnae tsawqtur lar-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf ghaqkhaer deuq-anr nyaef-awr, kuv-anr nyaef ur taq-euq mae. Aerkhawf, uqcif paw Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq kuv-euq larghov deuq panle-awr, aqyawfmaf-anr sheuqdov ghae-awr aer-eu, Nawmaf ler-awr, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer yawf-awr, aqyawfmaf-anr daef-eu jeq bif-eu dawq dawqtawvluf jamaeq naeq ler-awq. Ghaqkhaer deuq dawq khoerdawq yagaq-euq mirnae, uqshawq yawnaf-aer uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-awr, maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Khoerngae, pirma yawhuiq ghaq hawr-eu aqyawf naeq-aer jawr-eu tsawrhaq deuq lar-awr, khavma armur hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu dawqtawvluf kuruiq jir-awr, kuv-anr nyaef ur taq-euq ghaqkhaer deuq-anr bisheuq dovlaf-ir-euq mae. Arlawq, ghaqkhaer deuq uqcif paw-aq, haeq-eu gar kuv-anr binyaef anr taq. Nar pirma deuq Saqduqgaer deuq aqyawfmaf bawq-eu laer uiqler. Nar aer khoerngae mir-a, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae-euq larghov pan pan-aer pan-eu nar piqtaeq-eu jeq nga lawr arlawq. Nar pan pan-aer piqtaeq-awr sheuqdov ghae-euq taf nar, caevbyov-ir-awq, yawmuiq yawr caevjawr-ir-awq laer aer maeq laf? Caevzaf-ir-awq laer aer-aq arlawq. Maqngeur, aqjeq janr laer naeq-aq, aqyawfmaf khoergar binyaef maqbaw ni, khoergar ler-awr nae maeqler-awq laer aer lof-aer, aerkhawf aqyawfmaf maqle-a arlawq. Ler mae laf? Ler mae. Ler-awr nae maeqler nga. Nar haeq, heu-aq heu tiqdzer dzaq-anr nga lawr arlawq. Aerkhawf ni-eu, khavma deuq aqyawfmaf kuruiq duq-anr kuruiq laf-awr nae tiqkhaeq bawq-eu taf nar, nymr pov-aq, gar kuv-anr nyaef anr-eu deuq kurlaf-ir-awq laer khaerghae nga. Aerkhawf aqjeq pyeuflar-eu jeq-aq, Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 22-anr nae, aerkhawf lofpir-eu kuirlaf deuq irkeuv ngae, ghaqkhaer deuq kuv-anr ur-eu gar maqmawr-aq. Khoermirnae, aqyawfmaf ghoflar-awr, dawqdzawr dzawr-eu lafkhoer aer-eu, Kuv-euq larghov zifdan ni tawftaeq taq-awr, lof-eu tsawrhaq deuq khawf lafnyir paw ghovkhaeq-eu maeqshi yawfluf-eu gar ngamaf yamawr-euq ma. Aerkhawf, larghov pan-awr hawngae-aq, lafkhoer tiq ghaq-iq jawr-eu maqmawr-aq. Khoerngae, pirma yawhuiq ghaq uqduq tanqnymr nymrma-anr haw-eu aqyuif ghaq hawr-eu pirma aqyuif deuq dzawrlar-euq dawq khoer-anr yagaq ngae, garkawv heu aqjox-aer pyeuflar-euq la laer ghae-eu nga laer noeq maqdov-a. Khoerngae, tsawrhaq tiq ghaq aqyawfmaf jawr-eu gar urlar-awr aer-eu, Hawsher, nawmaf nae kuv-awr nyaef ur taq-euq tsawrhaq khoerdeuq, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer yawf-awr, khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq luf-eu mae. Khoermirnae, uqduq tanqnymr nymrma-anr haw-eu aqyuif ghaq lofpir-eu kuirlaf sheuq-awr, ghaqkhaer deuq-anr maqlav narni sheuqlaf ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq armaf deuq aqyawfmaf-anr khaqlo biqlar-eu gar guv-eu mae. Khavma khoerdeuq bawqbawq jawrgar bi haw ir-euq khoer, maqjawr nga. Aqgar ir-euq maqsiq nga. Kuv-euq lar-or khawf piqtaeq jir taq-awr nae jav nga. Noeq maqdov-a, noeq maqdov-a, noeq maqdov-a, noeq maqdov-a. Zanqler taq-awr jawrgar tiq ghaq caev ghae lar. Siqnya ma laq? Nawmaf nae kuv-anr nyaef-anr taq-awr deuq haeq gar uqduq tanqnymr nymrma-anr maeq maeq jawr nga. Nar teumirnae-euq lofpir-eu aqyuif ghaq aqguir zaq sheuq-awr nae parbi nyaef laf ir nga. Mirnae, heugar dzawgeuf-eu aqjeq laer, guiqlanq gar mr ngae, lavtsoeq lar-eu jeq yamawr-eu naeq-aer, Miqyaer-euq baoq-anr khawf yamawr-eu mae. เมื่อทำพันธกิจรับใช้ ก็จะได้เห็นทั้งการต่อต้านและฤทธิ์เดชของพระเจ้า Arlawq, heulof pyeuflar-euq nar-aq ngar, yawqgar navluf yawqnan navluf ja le. Arlawq, yawr pyeuflar nga lawr. Noeq bidov nya. Ngar teulof maqpyeuflar khawf, ngaq-anr pyeuflar-eu huiq taef, huiq taef pyeuflar khawf jaluf-eu. Ngar pu-anr maeqler ngae, taq-eu kaq pu-anr maeqler ngae tiqpov bi ga cawq-awr nae, gurgur oe mir-a khoer-aq. Arlawq, aerlawq hawr ni heugar cawq ghoer taqler-eu nyiq zawq smr zawq khoer ga jawq-awr nae laer, lokeu jav gar sheuqghae-awr nae caevdov le. Nar lav mirkhanq-anr khawf tiqpov ma. Uqcif paw maeq maeq jawrgar, pulan siqluiq gha lar-awr nae, uvlar-awr nae nyaef-awr nae bi, nar bi nyaef-eu lawq mir-a. Nar aerkhawf ni heugar jawr-eu deuq jir-eu ga jawq lar-awr nae, aqyawfmaf shir nar ngamaf khawf shir taef-a, aqyawfmaf nyaef nar ngamaf khawf bi nyaef ma aer. Nar, heulof tiqjeq ghawqmyanrni nymq-anr hawkhof ghae ngae-aq, naqliq tiq laf nyiq laf taef-aer jav. Aerkhawf heugar jawr-eu lafkhoer-aq, mqmaq maqbyav yazir-anr dur-a khoer-aq. Arlawq, armyanr myanrni dur. Arlawq, luiq ghaq pulan siq-aer ma luiq ghaq khoer-aq. Arlawq, nar, tiq laf nyiq laf nga nymq-anr hawkhof-eu nga, mqmaq maqbyav yazir maqngeur nga. Nar, nyir shawq shawq lar ngae-aq, khoermeuq-eu aqyuif aqtsu, arhu ba ngar มหาวิทยาลัย dzaw ngae, dawqcar car anr taq khoer, aqcawq maqnar-aq muiq nya aer lawq, khoergar tiqdanr tsoeq ler law hawr nga. Nawr khoerghaq le laf-aer, khoerghaq ma laer aernaeq ma. Aqkaq tser kaq tiq kaq car-eu ghaq ma laer aer nya laer, yaciv diq saef-awr nae yawmuiq par caf kuir-awr nae bidzaq naeqlaf-awr nae ba mirkhanq-anr sheuqha keuv naeqlaf de. Haleluya! Aer ma, khaeq-awr khav lavtsoeq lar-eu jeq naeq-aer yamawr-awr nae, nar Vietnam mirkhanq-anr jir-euq, khoergar maqya le anr-a aer mae. Nar uqcif paw, lokeu dziq-awr nae laer, nar, khoergar jawr-eu deuq ngaq-anr maqtawq mawf-a le. Yawtsur nga laer lawr. Aer, nawr maqaer yar myavnuiv haw khawf siqlar beu. Ngaq-anr laer haw-awr nae, yawqjeq deuq haw nae, laer kur naeq mq nga laq. Arlawr coeq lar laer haw-anr. Arlawq, khoermirnae, ghofle-awr nae arcuiv lavjae le le, 10 kilo jae ir taq le jeq nymr-a. Arlawq, haleluya. Nar, arsaq saqlar ghaq beu, aqyawf tser gar, aqyawf ghaq nae yawf nae tser mirnae, ngaq-anr maqbi dziq-aer maqgeu nya mirnae bi dziq naeqlaf. Uqcif khoer ler gar nae, yamawr nae aer ma, Kalizaq geuf baebae le-eu, sardui hawr-eu, lanqkhaer khawqmawr nae cawqcawq-awr nae, uqdov le, yawdzmq gan gan mir-a de. Nar yawdzmq gan gan-aer tiqjeq maqngeur nga laer naeq-aer, shaq yawmuiq-aer nyaef-awr nar, hawqdzaq dzaq dzaq jawr ngae-aq, daqnawq gaq uiqlar taq-awr nae, dzawq nawq-eu yaf tuq laer uqler-a, jalar laer ghae mae. Nar dawq maqngaeq nya, teu jir-euq yawdoer nga laer yawmuiq nya-a lawq. Aqjeq laer daeq-eu aqjeq laer aer-eu, aqjeq laer ngaeq-eu khoer guv-aq guv lar mir-a. Aerkhawf aqjeq ngaeq lar ngaeq-eu maqsiq lar mirnae, khoer jir-euq naqliq tiq laf aqjeq za khoer, uqshoe lof mae, mqmaq maqbyav yazir dur-a khoer jir-eu. Arlawq, ja ja aer nar, khoergar nyiq mir smq mir yaf laer dur-a khoer meuq-anr lawr, dov ir dov ir laer, dov ir laer nae yadov le ma. Nar heu pov le-euq jir-eu, Heupov le-a. Hawdzaq dzaq gar lar narhaq-anr ir ngae-a. Ngamaf dzaqdzaq jawr ngae-a. Gar khof tsoeq tsaq nae myavnav nav taq nae-euq กาแฟ dawr dawr ngamaf narhaq lafkhoer khoer. Haeq khoerdeuq-aq, สายลับ nga, khoeqsho haw tsawrhaq nga laer aer mae. Nar-aer khawf, arluf, nuima lafkhoer caev byov paq pyeuflar peuq aerkhawf lafnyir paq maqguv lof-aer, Miqyaer-eu nawq-anr jan ma, guv guv mir-a. Aerkhawf aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gar mr naeq-aer aqjeq laer lavtsoeq lar-eu jeq jav khawf Miqyaer-eu baoq jav ma. Hae, binyaef-anr mae laer dur-aq binyaef-anr ngaq laq? Binyaef-anr nawr gar maqyawf nya laq lawr, gar uqkeuvle taq jawr ma. Teumirnae lavtsoeq lar jeq jav khawf Miqyaer-eu baoq huiq mae. Aqmeq. Teumirnae guiqlanq shar caw naeqlaf de. Miqyaer gar mr gar, ok, mae paw ir ma. Hae, ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 17-anr nae 19-anr keuvni tiq nyiq smr. Khoerngae, pirma yawhuiq ghaq hawr-eu aqyawf naeq-aer kharjawr-eu Saqduqgaer armur-anr gawf-eu tsawrhaq deuq myavnav navdui dui-eu mirnae tsawqtur lar-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf ghaqkhaer deuq-anr nyaef-awr kuv-anr nyaef ur taq-euq mae. Aerkhawf, uqcif paw Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq kuv-euq larghov deuq panle-awr, aqyawfmaf-anr sheuqdov ghae-euq mae. Haleluya! Teumirnae ghaqkhaer khoerdeuq nar 10 ghaq dzaeq nga teu, 10 ghaq dzaeq gar tiq ghaq taef-aer sheuqghae dov nya ma-aer. Khoerjeq myavnuiv pawmawr nya-eu tiq ghaq ngaq aer-a de. Ngar ngaq mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq jawr nga jeq. Aqma paw tiq ghaq, aqcar paw tiq ghaq nar ngaq navni nyiq nav gor nga jeq. Teumirnae ngaq-anr yaeqbawq-aer maqjan lar khawf ghaq. Arlawq, ngaq mqtav ghaqkhaer nae bi deuv khof le geur deuq. Haleluya! Ok, teumirnae Jaceuq deuvma 91 deuvzaq 11 nae 12 keuvni, aqyawf nawq-euq gharduq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr dawq bif-awr, nawq-euq garma dawqtawvluf-anr bi hawpir taef-a. Nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqya gaqzawq ni, mqtav ghaqkhaer deuq aqyawfmaf-euq aqlaf nae nawq-anr ciq taef-a. Haleluya! Hae, khoerjeq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer gar mr gar mawrlar. Arlawq, tiqpov sair tiqpov nar iqnan keuvni gar mrluf mae de. Aqjox mawrlar la aernar, Beqtuvluv-anr haeq gar cawba naeq nga lawr. Heupov taef-aer maqngeur, par cawba naeq-a siq. Arlawq, nar Pirlirpuv mar ngar dzaeq, tiq meuq-eu jawr yawqmuiq yawq-anr ciqkeuv ghae-a laer aertaq siq. Arlawq, nar heupov taef-aer maqngeur, Beqtuvluv-anr par cawba mae. Arlawq, yawf yufkhav taq nae jawrgar lavnoeq le-euq maqbaw ni yufmav mav nya laer noeq noeq jawr-a laer aertaq. Arlawq, nar khoer taef-aer maqngeur, mqtav ghaqkhaer baqdanae Heqlor lawr. Aqcawq nae aqyawf aernaeq nga, or, nawr hawmuiq gar nae-aq, ngaeq-eu khawf narhaq muiq gar nae-aq, nawr-aq Miqyaer lof-aer dur nya aernar, ngar beu Miqyaer lof-aer dur ma laer aqyawf-anr noeqler-euq mirnae, mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr aqjuq nae bi gawf saef dzaq laer aertaq. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 23 arlawq. Teumirnae Miqyaer gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq jav mae. Aerkhawf aqyawf baoq yamawr mae. Aqyawf mqtav ghaqkhaer gar mrluf-a siq. Aqmeq. Jaceuq-eu deuvma 23 deuvzaq 4-anr aqjeq laer aertaq laer, ngar shir-eu navsmr-euq ghaqlawq-anr yacan tsaev ghae-eu khawf, nawr ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, ngar yawdoer jeq keuvle-eu gar maqguv. Nawq-euq ganqkawq hawr-eu nawq-euq gawqyoeq ngaq-euq nuima lavsar naeqlaf-eu mae. Teumirnae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq yamawr-eu naeq-aer, Miqyaer-euq baoq-anr khawf yamawr-eu mae. Dzawgeuf-eu arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq ir ma. Miqyaer-anr narhaq geuf-awr mr ngae, shaqzanq yadaq-eu khawf, laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. เมื่อเชื่อฟังพระวจนะ เมื่อฟังพระเจ้า แม้จะต้องพบกับความยากลำบากบ้าง ก็จะได้พบเห็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี Arlawq, Lormav deuvma 5 deuvzaq 2-anr nae 5-anr keuvni aertaq-euq, aqdui Kali-anr ghoe-awr jan-eu baqdanae, guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer ya urler-awr yawfluf-eu ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq caer-eu ma. Khoeruqtaf, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, aqdui laqkhaq caer ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-awr zanq-eu baqdanae daqcoer urcoer lar-eu mae laer siqnya-eu ma. Daqcoer urcoer-eu baqdanae jancoer ghoecoer lar-eu mae. Jancoer ghoecoer lar-eu baqdanae noeqtmq nyalar-eu mae. Noeqtmq-eu baqdanae nuima yacawv-eu maqngeur-a. Yawqjeq, aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr bifnaeq laf-eu yawshawr saflar, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer Miqyaer-euq gaq-eu jeq shaev-anr naeqlaf-eu mae. Arlawq, mirnae shaq-awr zanq-eu jeq teu-aq, aqdui daq nya nar yawdoer laer taef maqngeur-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar. Arlawq, aqdui khawf jancoer ghoe coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuflar. Arlawq, noeqtmq-eu jeq javlar-eu mae. Arlawq, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 12 aer-eu, 10 haw-eu jeq-anr yadaq ngae, daq coer or coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf daq dzeur or dzeur ghaq ngae, daef-eu jeq-euq shuir uqkhov za taef-a. Shuir uqkhov khoer-aq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr bif ma laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq shuir uqkhov mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-anr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr nae guiqlanq gar mr ngae, shaqzanq yadaq-eu mae. Uqshoe khawf aer ma. Arlawq, Miqyaer gar mr ngae lavtsoeq lar gar yamawr mae, shaqzanq yadaq-eu mae. Aerkhawf, laqkhaq caer-eu jeq khawf yamawr-eu mae. Uqshoe-aq, Miqyaer-euq baoq khawf yamawr mae. Heugar aqjox-aer lavtsoeq lar-eu jeq jav-awr, laqkhaq caer-eu jeq yamawr nga laer gui arcuiv yawmyaq-a de. Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 27-anr nae gui ghae ma. Ghaqkhaer deuq-anr sheuqkeuv laf-euq nar, khavma armur-euq maeqshi bi yawf-awr, pirma yawhuiq ghaq aqyawfmaf-anr narhaq-euq lafkhoer aer-eu, Tsawrmyanr heumyanr ghoeghoe-aer aqcawq-anr taqpar maeqnaeq laer, ngamaf nawmaf-anr dawq yawkhav-aer khav-aer bif-euq maqngeur-a lor. Aerkhawf hawsher, nawmaf-euq dawqmaeq dawqtsov deuq Yeqlursaqlaeq meuq meuqlan ni gaqdoe-ir taq-awr, tsawrhaq heughaq-euq shiq-eu arpoeq ngamaf-euq khoertav bi keuvle mawf-eu ghae-eu nga. Khoerngae, Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq heulof-aer aerkhof-euq mae. Ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Nawmaf nae darkawq lafyaq-eu-anr gheu ceuq-awr saef-eu Yeqsur-anr, aqdui-euq aqpoeq deuq-anr-eu Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq mae. Uvlanr-eu ghaq hawr-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-awr, Irsaqleqlav-anr noeqpov noeqpar-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq bif-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-anr aqyawf-euq armar paw ciqgor naeq-euq mae. Ngamaf aqyawf-euq gharduq garkawv heudeuq sarkir kamq-eu ma. Miqyaer nae aqyawf-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr biftaq-euq yawshawr saflar khawf, garkawv heudeuq sarkir kamq-eu mae. Hae, yawshawr saflar aqyawfmaf-euq khoertav zafkale mirnae Beqtuvluv nuima khaqduq ni, arlawq, sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar ma. Nar arhuba shafdawr coer guv coer-eu khoer khawf, aqjeq laer aerkhof naeq nga laer 29-anr gar, ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Tiqkawv lof par aer ma, tiq nyiq smr, ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Aqmeq. 33-anr nae, aqyawfmaf dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, nuima paer duidui lar-awr, ghaqkhaer deuq-anr saef-eu laer tov-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq dawqtawvluf yawzeu baw-eu zanrdawq maeq-eu saqlaq, Gaqmaqleqlar laer kur-eu Paqliqsaer tiq ghaq, khavma armur-euq lafkhoer turlar-awr, ghaqkhaer deuq-anr lafnyir tiqkhaeq bisheuq dov ghae ni aqyawfmaf-anr dawq bif-euq mae. Khoernar, aqyawf khavma armur deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, nawmaf tsawrhaq heudeuq-anr aqjox-aer janrnaeq lawr-eu khawf, yawmuiq-aer yanr-eu lafkhoer janr-eu tsaq mae. Arhu Turdav laer kur-eu tiq ghaq dovlar-awr, aqyawf-anr yawf yawhuiq yawmanr tiq ghaq ma laer aer-eu mae. 400 ghaq aerghaqni aqyawf-euq maeqnan cantae-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-anr lavsaef ghaq ngae, aqyawf-anr nuijan taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf caevbyav jir-awr, yawqngaef pyeuf-ir-euq mae. Khoernar, mirkhanqzaq-euq tsawrmyanr dawv ngae, Yurdav laer kur-eu Gaqliqlaer tsawrhaq tiq ghaq khawf dovlar-euq mae. Mirkhanqzaq tiqpav nav deuq-anr gheu pyawr-awr, aqyawf-euq maeqnan bi cantae lar-euq mae. Aqyawf khawf bisaef-euq nar, aqyawf-anr nuijan taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf bi tae byav jir-euq mae. Arlawq, yawqghaq nuima paerlar-awr nae, Beqtuvluv-anr ghaqkhaer deuq-anr daeq-eu aer-eu laer ghae, khoerngae tiqjawr, saqlaq lor, lorma tiq ghaq nga, Gaqmaqleqlar, maqsiq uqduq pyur deuq ni ghae-ir nae maeqmawq mawrni oe-awr nae-euq, aqyawf turlar nar yawqghaq nav ciqcuq saqni jawr nae aer dov lawr. Haeq teudeuq-anr bi irdov tawq. Nar khaqma armur khoerdeuq-anr aernaeq nga, nawmaf aqjeq janr laer ghae heu janr de. Dzeurlaf ngae nyiq ghaq dovlar haw mae. Tiq ghaq Turdav laer kur-awr, tiq ghaq Yurdav laer kur-eu khoer, aqyawfnyaf shir-euq naeq-aer aqyawf baqmur khawf byovjir mae. Aermawf-aq, Yeqsur laer kur heughaq-eu garkawv khawfni-eu nawmaf teunav nar maqjanr ni heughaq byov-ir nar khawfni aqyawfmaf-anr cantae khawf, aqyawf-anr cantae-eu tsawrhaq khawf byov-ir taef-a laer aermawf-eu. Aqyawf par aer tsaf ghae-eu. Khoermirnae, nymq-mr tsawrhaq heudeuq-anr tiqjeq-iq maqjanr naeq ni bijawr tawq sher laer ngar nawmaf-anr sharmawf mir-a. Aqyawfmaf-euq bawqtov hawr-eu mr-eu jeq tsawrhaq-anr nae dovlar-euq ngeur nar, yawqngaef pyeuf-ir taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr nae dovle-euq ngeur nar, nawmaf aqyawfmaf-anr maq lavtsoeq nya-a. Khoeruqtaf, nawmaf Miqyaer-anr guirdeuv deuv nga laer mawrlar-eu bawr-mr, aqyawf aqyawfmaf-anr japyawr-awr, aqyawfmaf ghaqkhaer deuq-anr kurlaf-awr nae aqyawfmaf-anr diq ghaq-euq nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer taqpar maeq laer dawq bif-awr, aqyawfmaf-anr pyaeqnaeq-euq mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae shafdawr-eu jeq-anr daq-eu geur-eu tsawrhaq laer sawrnaeq-euq mirnae, ghaqkhaer deuq khavma armur-euq maeqshi nae laqkhaq caertavni dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf yawqnan navluf Yeqsur-aq Kali mae laer uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer hawr-eu, nymr yawqnymr navluf-eu lafkhoer dawqmaeq maeq-awr maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Haleluya! Hae, nar, Gaqmaqleqlar par aer tsaf ghae nga arlawq. Khoerjeq heu tsawrhaq-anr nae dovlar nar aqyawf yawf byov-ir taef-a. Aerkhawf Miqyaer-anr nae dovlar-eu nar, nawmaf maq lavtsoeq nya. Nawmaf Miqyaer-anr muir-eu jeq-aer par pyeuf-ir bawr laer aernaeq-awr nae diqnaeq-awr nae pyaeq nga. Nar diqnaeq-awr nae pyaeq ngae, ghaqkhaer khoerdeuq-aq ir ir-aer ngoer ngoer-aer Miqyaer gar maqpar mr ma laer caev byov mae-a. Ma, aqdui nae dawrnaq-aer, ngar lawnmr-aq, ngoer ngoer-aer navnav shaqshaq mr-awq maqpar mr ma laer aer paq aerkhawf, ya dzawgeuf par nga, yadaef pov yadaef par nga. Aqyawfmaf laqkhaq caer caer dov-ir-aq jeq. Or, Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae geur-eu tsawrhaq laer sawr naeqlaf-eu guiqlanq huiqma laer nar dov-ir-awr nae, nar aqjeq par janr-ir nga. Haegar aertaq-euq aqyawfmaf nan-anr nae jeq yawqnan navluf mae. Uqduq tanqnymr khawf mae, siqnya-eu arcuiv gaqhaw-eu tsawrhaq khawf mae, nymr-anr khawf mae, lafnyir paw khawf mae, maeqmaeq can-ir mae. Teumirnae aqyawfmaf Miqyaer gar mr maqnaqler nga de. Teumirnae dzawgeuf nga jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer-anr narhaq geuf-awr mr ngae, shaqzanq yadaq-eu khawf, laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. เมื่อเชื่อฟังพระเจ้า แม้จะต้องพบกับความยากลำบากบ้าง ก็จะได้เห็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 29 hawr 32 aer-eu, khoerngae, Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Ngamaf aqyawf-euq gharduq garkawv heudeuq sarkir kamq-eu ma. Miqyaer nae aqyawf-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr biftaq-euq yawshawr saflar khawf, garkawv heudeuq sarkir kamq-eu mae. Khoernar, deuvzaq 41-anr aer-eu, Miqyaer aqyawfmaf-anr Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae shafdawr-eu jeq-anr daq-eu geur-eu tsawrhaq laer sawr naeqlaf-eu mirnae, ghaqkhaer deuq bidiq-eu khawf, bikhaeq-eu khawf, khavma armur-euq maeqshi nae laqkhaq caer tavni dov-ir-euq mae. Guiqlanq dawqmaeq-ir-euq mae. Yawqnan navluf, yawqgar navluf khar ir gar. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 2-anr nae 4-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-eu. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsermr haw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr tsermr haw-eu khoer, nawmaf-anr daq coer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqteq-eu byan-awr kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqmyanluf or or-aer daef-awq. Teumirnae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr narhaq geuf-awr mr ngae, shaqzanq yadaq-eu khawf laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. Teumirnae iqnan Kalizaq lavtsoeq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq-anr yamawr-eu mae laer aer gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq ardanq bae jeq aqjeq laer, yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf-anr tsawrhaq maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. แม้ไม่มีใครรู้ แต่พระเจ้ารู้ถึงการโกหก และการเสแสร้งเป็นคนดี Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, jaqmyawf-aq gargmr-awr nae myawf-eu khawf, iqbax pyeuf-eu mirnae, iqbax-euq arpoeq yabif-eu mae. การโกหกนั้นแม้ร่วมกันโกหก ก็เป็นบาป และต้องรับผลแห่งความบาป Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Kalizaq armur yawshawr ngae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. เมื่อคริสตจักรมีความบริสุทธิ์ ผู้คนยำเกรงพระเจ้า และได้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq yamawr-eu naeq-aer, Miqyaer-euq baoq-anr khawf yamawr-eu mae. เมื่อทำพันธกิจรับใช้ ก็จะได้เห็นทั้งการต่อต้านและฤทธิ์เดชของพระเจ้า Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr narhaq geuf-awr mr ngae, shaqzanq yadaq-eu khawf, laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. เมื่อเชื่อฟังพระเจ้า แม้จะต้องพบกับความยากลำบากบ้าง ก็จะได้เห็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี Haleluya! Myavnuiv nuiv taef-awr guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Hae iqnan ngaq ha tiqkawv lof-aer gmr-awr nae-euq Kalizaq lavtsoeq-eu jeq hawr laqkhaq caer-eu jeq-anr yamawr-eu garkawv dzawr-euq ma. Aqda-or, iqnan ngaq ha Kalizaq aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf zawq aqyawf, aqyawf mur aqyawf bi dzawgeuf nya naeqlaf. Yawmuiq janrgeuf-eu teu-aq tiqghaq maqmawr khawf Miqyaer nawr mawr mae. Jaqmyawf myawf-eu iqbax, gmr-awr nae myawf-eu khawfni-euq iqbax pyeuf-eu mirnae iqbax arpoeq yapi-eu mae. Kalizaq armur yawshawr ngae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu khawf Miqyaer-euq baoq yamawr. Nawq-euq dawq narhaq geuf-awr nae gar mr ngae tiqjawr, shaqzanq yadaq-eu khawf laqkhaq caer-eu jeq yamawr mae. Siqduq-awr, iqnan aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae yapuq yamawr law hawr khawfni-euq, nawq-anr ghoe-awr nae ngaq-euq daefzir-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr Yeqsur-euq garkawv guiqlanq dawqmaeq naeq-awr guiqlanq pyeuf-ir ma, yawshaef bya-ir ma. Arsaq saqlar ngae-aq, ngaq ha gharduq mrpoeq lafsawq mqtav mirkhanq jav ma. Nuima tmqjawv ni zifdan ni, mirtsaq khoertav daqyan lof-aer yawdaef daef-eu heu-aq, caer yar caer zalarni pyeuf lof-aer, arsaq saqlar Miqyaer-euq lafsawq za ma laer noeqtmq-eu jeq jav-awr nae yawdaef daef-eu zaqmiq zaqyo nawq-euq tsawrhaq pyeuf nyani cawba naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.